Hi guys, welcome back to my channel and welcome to my new video. So, don marli atum, pini alam arjan abangke lapulo, non pen nini nithom aphrang nangtum kadokave ta birta abangke arjulonglo lapen langlong tahai lo. Athe abangke inut LAMP secretary pen arloso alamki keklang. Lasi lapuson arloso alamki keklang abangke non dede, lake nelitum ahin dedelo, nangtum ahin dedelo, halapu ahin dedelo. Lasi lapuson alamki keklang abangke isi akeme-o aphan, longri aphan akemesen abangke isi angthek abangke avepinlo labangke. Lasi labangso alam arjan along ne nangtum pen ke-share kangtung, mate kache-share kangtung, kachethan kangtung abangke lalo hedi. Penang an arloso atum abangke, so-arlo atum abang lason alamki abangke phodun rok titi, mate lason kesung abang chepho rok titi. Lasi kesung kepho abotor abangke, kesung kepho ahut abangke, hala justice abang longvek nangji, lapen ke nang ingsai pivek nangji, lapen ke ajat arpu le do pusitame pasunvek nangji, lapuson abang hedi ake-demand abangke do, lapen demand nangkok titi, lapen demand me ta hingno. Seme labangso alam arjan along pen ne ithe kipudam kangtung abangke lalo. Penang an aso-arlo atum abangke isi excuses asonsi neli abangke mathadam. La non ason, non nini nithom aphrang labangso LAMP secretary pen kesung kepho arloso alamki ta lapulo, hala kechepho, kesung chephovek aso-arlo ta. Alangli pinan abangke Kerala si kam kangdat. Lasi Kerala kam kangdat apotsi alangli abangke inutvetlo. Lasi alangliphan inutvet pu theklongsi hala inut sai langno kechemathaverji aphan aning kehang abangke, alangliphan abangke akemon abangke dopo lapen akemang abangke dopo. Lasi laso akemang kedokok pen ajoksi alangliphan anut kaprek aphan atoi chebisi alangliphan parjutoilo. Lapen hala keparjutoi abang ta alangliphan kether kehap. Lapusonsi social media achethai along pen abangke pachethanglo lapen alangli chethanunlo. Lapen alam ta ahok mene alangliphan kether kehap pu hedi. Lapen hala jitu kesung kephovek arloso ta alangli abang ta sai jokje pensi lapuson akam choklemdun nangkoklo mene. Kalite alangli accept dun nangkoklo mene. Setame isi so-arlo atum aphan pachinithu kangtung abangke lalo. Nanglitum abang kopi apotsi nangtum ajakong abang cheharjak thekthedet titi ma. Pinso atum lapuson akehingno abang nangkematha abang dolo, lapen arlo pinso atum abang lason nangliphan akemon abang dolo. Lapen nangliphan kopine nangkeviji aphan aning kehang dolo pulote nangtum laso ahut kopi apotsi jakong abang cheharjak thekthedet titi ma. Athe abangke halaso animsopi ta jongsi amethang aning hanghe pulote alangli rong do, alangli rat do, rong asar do, achikle murti do, anparke apinan do, halahai atum aphan kopi apotsi information chipi thekthedet ma, chi-share thekthedet ma, a-details abang kopi apotsi avedet ma. Lapen jitu hala alangli atoi keklem pidun abang ta alangphan therlo haplo pulotangte alangli ta amethang arong asar doji, amethang apinan doji, lapen ke apinan le ave ta hala achikle murti doji, ajirpi jirpo doji, halatum aphan kopi apotsi chi-share thekthedet ma. Isi a-problem jongsi nangklanglo pulote a-solution abangke chepadoji aphan bor-inun hedi. Kaike ma ilitum keduk ajoinelo, tangka kave ajoinelo, chohang dam nangkoklo, laso masi alam ta arju nangkok jo, lahai abangke isi excuses asonlo labangke. Kachepajokji abidi hedi, lason abidi damjoi titi. Lasi lapuson abangke hingno. So-arlo atum ta ajakong abangke cheharjak chedangpo, athe amethang ajakong do mati. Itum elam iki ke ik-e lapen ke matha thek ajakong dotangkok apot ke itum ta kematha thek abangke ejakong chepado nangpo alam abangke. Hedi amat bang nangkether nangkehaplo pulote kroidundet, bang nangtherlo pulote kroidundet, tangka pen nangbanglo pulote dodunjoi pulotangte labangke nangtum methang a-image si labangke avebompo lapen nangtum methang ajakong si labangke bobompo lake. Lasi non labangso kesung kepho duak pulo. Alangliphan kether pen, kether kehap dokok pen ajoksi lapu dokoklo tahai. Seta labangso kether abangke hala bang jongsi lapu nangtherlo pulote kosonsi next step abang kosonsi ke-en thuji ma laso aphan abang matha thuthedet. Elam do, iki dolo, ili along ta rat do, da do, hala dongdet rat do kali mati. Lasi jonghe tangka maha le ong pusitame rat jongsi thurpak pulotangte lapen rat achetai along jongsi nangli van thek pulotangte, a-proof abang chepaklang thekser pulotangte, nangli kesung do-an tame solve detji labangke. Labangsi chematha dam nangji. Seta non abangke methang ta lapu mathathe, hala bang aphan ta lapu matha damde, amatsi laso kesung abangke alangli methang masi chetong nangkoklo. Hala apinan aphansi isi abangke kajinso thu. Alam abangke alangli methang abangke hadak nepiso neso reng nangji pulok tame matha nangji, laso kematha pen ajoksi alangli abangke joparni hadak sai klemlo mene. Sitame lapuson Hadak hem abangke alangli avive akam si klem pirong, lapen ke avive asai si chomatha pirong pulote hala apinan abangke kopi hadak klem pen kopi ale dolang, thangta ale avedetlo. Lasi lapuson kevipi abangke chokche lapen jasemet neli labangso alam arjan pen neli kadokave so-arlo atum aphan pachini kangtung abangke lalo hedi. Nangtum methang ajakong abangke charjak chechet nangji. Bang nangtherlo paleng kali, bang nanghaplo paleng kali. Kaiketa isi abangke kachematha pen hedi, nangmethang ajakong abang charjak peme nangji. Lalo pulote nangtum aphanta mesenpo, kadokave aphanta mesenpo, lapen rat atum ta nangtum aphan isi abangke ajakong charjak theklopo, kero abangke dopo. Non abangke alangli kesung chophoroklo seta rat atum abangke amethang ta chokche dokok pulo, amethang ta akar-i dokok pulo, lapusonsi kesung ahut ta pudunkoklo. Kopi apot ma pulote labangke reality alam lo mate fake alam lo ke labangke. Lasi lapuson keklem abangke heno. So-arlo pu amat ke so-arlo ateng chedover nangne. Nangtum ta non abangke jakong abangke chepedo nangpo. Jakong jongsi chepedode pulo tangte nangtum non ason lapuson kesung si phubompo. Lasi la-anlo pini alam arjan abangke chetong thana apor kaprek dum ni thakme, kardom, kurvangthu.